Имаҷу ахшыбаҩ дисфункциа ахьӡуп Леон ихьуа ачымазара. Ахәыҷы дҭаниоуп, аха Урыстәылаҟа дандәықәырҵоз иақәнаго ақьаадқәа реиқәыршәаразы иан лыжәлала данырҵеит. Имаҷҩымзар ҟалап иара Қриа ижәлоуп ҳәа шырҳәахьоу згәалашәо. Иахьа уажәраанӡа ахәышәтәратә курсқәа хәба дырхысхьеит Москва агәабзиарахьчара адепартамент аҿы Аԥснытәи агәыҳалалратә фонд «Ашана» ацхыраарала. Шықәсыки бжаки аамҭа шәыцәцахьеит, аха нас дшьақәҳаргылоит ҳәа ҳаҳәаны, агәыӷра ҳаҭаны, иахьа уажәраанӡа хә-курск ҳархысны, афбатәи акурс ҳәа нас уажәы ҳцараны ҳаҟоуп. Леон данмаҷыз инаркны игәабзиара ашьақәыргыларазы ақәԥара даҿуп. 2010 шықәса рзы ауп ианеилкааха имаҷу ахшыбаҩ дисфункциа дшаргәамҵуаз. Ара ҳихәаӡом ҳәа ансарҳәа, аухаҵәҟьа аҳәаа дҭыган, Аԥсны аҳәаа дҭыган даҳгеит, алечение дахысит, дазаарҵеит, иҟаҵатәхеит даҽа ҩ-операциак, ихәда, иԥынҵа, ус рҳәеит, хышықәса анихыҵуа игәашәҭартә иҟалоит, избанзар аԥхьатәи имҩаԥгаз аԥҟара ииашаӡамызт ҳәа, ус ҳарҳәеит. Леон фышықәса ихыҵуан иан агәыҳалалратә фонд «Ашана» ашҟа ацхырааразы данадҵаалаз. Усҟан иара зынӡа ацәажәара ицәыуадаҩын. Афонд аусзуҩцәа иаразнак иақәҿырҭит, Леон ихәышәтәра ахьалыршахоз ацентр рыԥшааит. Аԥара аизгара иалагеит. Шықәсык ахь ҩынтә, иаҳҳәап, нас ма иԥсахынгьы, ма иара убыс аԥара ԥшааны дугар ҟамло ҳәагьы ус згәаанагарақәагьы аазгьы иаан, нас иахьырҳәақәозгьы, аха уи шықәсык ахь ҩынтә Москва дганы иаагарада ус умамзар, уи иаҳа даҽакуп. Ари есымша анализқәа аҭалатәуп, есымша дгәаҭалатәуп, Шәача аневропатолог иҟан, аучет дықәгылоуп, нас Москва ҳцаанӡа, ара Гәыӡера аучет дықәгылоуп, детский педиатр лҿын. Уахь ҳнеиуеит, есымша анализқәа, УЗИқәа, ахәшә иижәуа зны иагырхатәуп, зны иацҵатәуп. Уажәтәи аамҭазы дызхысыз ахәышәтәра иабзоураны игәабзиара аҭышәынтәалеит, иара ажәақәа рҳәара анаҩс аҳәоуқәа шьақәиргыло далагеит. Еиҳа дласхеит, иқәлацәа хәыҷқәа иҽрымадара изымариахеит. Аха зегь реиҳа ихадароу ашкол ахь дцеит. Зегьы ирыцәшәоз ахәыҷы, иаҳҳәап, нас сара смедиаҳәшьоуп, нас аформа сшәуп, халаҭ шкәакәа анибалак, ахәыҷы дацәшәаны ааигәара днеиӡомызт, иаҳҳәап, абалкон аҟны ицәны ианибалак, ахәыҷы днеиӡомызт, икныхны иршәыр ауан, дшәон. Уажәы иҳақьымцәа зегьы акызаҵәык ишысҳәаз еиԥш, дзыцәшәо, ииҭахым абри ф-сааҭк ишьҭаланы авидеомониторинг захьӡу аҭыхра, шапочка ихаҵаны, нас ахәыҷгьы ицәыцәгьоуп, иашоуп, еилкаауп. Егьыс зегьы, аҳақьымцәа зегьы дрыцыхәмаруеит, ианааилак дыҩны дырԥылоит. Аашықәса зхыҵуа Леон уахьихәаԥшуа иқәлацәа дышреиԥшым иаразнак иузгәаҭом. Авидеокамера маҷк дацәыԥхашьеит, аха анаҩс иаҳирбеит еихьӡарақәас имоу. Ҩба, ԥшьба, ба, фба, бжьба, ааба, жәба, 10. Леон хәыҷ бзиа ибоит аԥхьаӡара, аицҵара, аигархара, аха зегь реиҳа аинтерес изрыҵоуп амашьынақәеи урҭ рыхәҭақәеи. Урҭ акыр азҿлымҳара рзыҟаиҵоит. Амашьынақәа рыда уаҳа даҽакы дазнеиӡом. Имашьынақәа убригьы ателефон аҿы ма апланшет аҿы дахәаԥшуазар, убри шеибырҭо, аус шауа, абри шеизырго убриоуп дызхәаԥшуа. Аха игәабзиара шьақәгыларц азы аклиникаҿы ахәышәтәра акурс деиҭахысроуп, уи еиԥҟьар ҟалаӡом. Афбатәи акурс 250 000 мааҭ иаԥсоуп. Иҟоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иахҟьаны иҭаацәа рхатәы мчқәа рыла аԥара рзыԥшаауам. Изықәгәыӷуа агәыҳалалра аазырԥшуа ауааԥсыра роуп. Ҽнакгьы арӡра ҟалом. Ҳаҭыр зқәу агәыҳалалцәа, иахьа фышықәса зхыҵуа Леон Қриа Ҭаниа даҽазны адгылара иҭахуп. Шәаргьы ҳаргьы 250 000 мааҭ ҳзеизгар, Леон хәыҷы ахәышәтәырҭахь имҩа дықәлоит. Иахьазы шәара шәыбзоурала Леон зныкымкәа акурсқәа дырхысхьеит. Ацәажәара далагеит, ашкол ахь дцаратәы алшара иоуеит. Ҳабжьы заҳауа шәахь аҳәара ҟаҳҵоит. Шәааи, даҽазны ҳрыдгылап Леон иҭаацәара. Даҽазны иааҳарԥшып агәыҳалалра. Леон хәыҷы иҭаацәа агәыӷра дырӡуам игәы бзианы, агәалаҟазаара иманы иҩызцәа дышрылагылоу азы. Зегь рахь ҳхы нарханы аҳәара ҟаҳҵоит ишәылшо ала агәыҳалалра аарԥшны, маҷк иадамхаргьы ацхыраара ишәҭарц Леон. Сима Аргәынԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.